no, yeah. No. Welcome back. No means welcome. Welcome back. Today's lesson is ntụgharị okwu, meaning words and opposites. Ntụgharị okwu. Like when I say tụgharịa, it means turn around. So when you want to do the opposite of a word, ntụgharị okwu. So I'll give you the word and the opposite. Stay tuned. Gịnị bụ yes? Yes and no. Yes, yes, no, mba, no, mba, yes, no, mba. Also say yes as yeah. Some people say aye. There's so many ways of saying yes. No, mba. Big, bụ nnukwu, big, nnukwu. Big and small, obere, small, obere or nta, small, obere or nta, obere, small, obere. Hot and cold. Hot, ọkụ, so hot, fire, light. Ọkụ, fire is ọkụ. Okay, so when something is hot, ọ dị ọkụ, so ọkụ. And then cold is oyi. When something is cold, you say ọ jụrụ oyi. So cold is oyi, hot is ọkụ. Elu, when it's high, up, above. Elu, and down, below, downstairs. Ala. For instance, ọ nọ n'elu, he's upstairs. Ọ nọ n'ala, he's downstairs. Elu, up, ala, down. Elu, up, ala, down. So front and face bụ ihu. Your front is the same thing as your face. Ihu, and back and behind, azụ. Your actual back or behind you, azụ. Fast and slow. Fast n'ọnụ Igbo bụ ngwa ngwa. You can also say ọsịsọ or ọsọọsọ. Ọsịsọ, ngwa. And slow bụ nwayọ. Nwayọ bụ slow. Nwayọ, slow. Nwayọ bụ slow. New, ọfụrụ. Some say ọhụrụ. Me, abụ m ya Anambra, so m na-ekwu ọfụ. ọfụ for new. Old, ochie. This chair is old. Oche a emego ochie. Ochie is old. White or fair, black or dark. So white or fair bụ ọcha. White or fair bụ ọcha. Okay? Dark or black bụ oji. Dark, black, oji. First and last. First bụ mbụ. First, mbụ. Some people also call first izizi. Mbụ, izizi. So you can use mbụ na izizi to say first in Igbo. Mbụ, izizi. Last, ikpeazụ. Ikpeazụ means last, okay? Ikpeazụ means last. Lie and truth. True or false. Lie or false bụ asị. When somebody lies, when it's a lie, it is false. Asị. Ọ bụ asị.
it is a lie. Obo asi, it is a lie. When it's true and it's the truth, ezioku. True, truth, ezioku. Tall and short. Tall bu ogologo. Tall bu ogologo. I would say, as one Anambra say, ogonogo. Ogologo, ogonogo. Anyone is tall. Short bu mpumpu. Ọ dị mkpụmkpụ. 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 Short. Mkpụmkpụ. Mkpụmkpụ bụ short. Yesterday, tomorrow. Yesterday bụ nyaahụ. Nyaahụ. As on Anambra, I say nyaha. Nyaa. Some people say echi gara aga. Echi gara aga. Now, echi is tomorrow. So, yesterday bụ nyaahụ. Nyaa. Echi gara aga. Tomorrow is echi. So, some people say echi gara aga for yesterday, meaning tomorrow that has gone. I don't know the rationale behind it. It's igbo, it's valid. Okay? So, tomorrow bu echi. Tomorrow is echi. Yesterday, you can say unyaho, nya, or you can say echi gara aga. Mother, ne, father, na. Mother, ne, father, na. So mother bu ne, father buru na. Running, running, ọsọ. Ọsọ dị ya, ngwa na-agba ọsọ, running, running, ọsọ, ọsọ, ọsọ. Also means to run. Also, also, also ndụ, the race of life. Ngwa, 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 na-agba. Also bụ running. Walking bụ ije. Walking, ije. Walking, walking, ije, ije. Walking bụ ije. Ije bụ walking. Open, open, close. Open, mepe, mepe. Some even say meye. I like Anambra people. Mepe is to open. Mepe, I say meye. Abmonya Anambra. Meye. More close is mechie. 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 I already said the light. You can oko. Like, so when you turn on the lights, we call that oko, fire, oko. And so when something is hot, audio oko. Now, brightness of the day, we call ihe. See the difference? Artificial light, we call oko. But the brightness it brings is ihe. Okay? So, light as in day, as in the light of the day, is ihe. In that number, we say ife. Ife, ihe, but brightness, and darkness, but ochichiri, ochichiri, ochichiri. Say it again. Ochichiri. Again. Ochichiri. Alive or life. Ndu. Ndu. Alive or life. Ndu. Ndu. Ndu means alive or life. Ndu. All the ndu is alive. Adim ndu, I am alive. Death. Death. Soft. Soft and hard. Soft, hard. Soft, raw. All the raw. All the soft, it is soft. Soft, raw. All the raw. Hard, hard. Osirike. Osirike, it is hard. Osirike. So, soft, all the raw. Hard, osirike. Near, nso. Far, all the anya. So when something is near, all the so, or when I say I want you to come near, bia nso. Bia will come, nso is near. So come near, bia nso. Bia nso. Bia nso. Far, far, all the anya. Some people will say o teraka. I will say as on Anambra o teraka. Other people, I think in Bizube, all the anya, all the anya, all the nso. All the nso meaning it is close.
Oteraka or odiana, it is far. Skinny, fat. Skinny, gere. Gere bu skinny. Oh, the gere, she's skinny. Fat bu ibu. Fat bu ibu. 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 Now when you want to say that somebody is fat, oburu ibu. Ibu. The male gender, male, man, boy. Bu nwoke. Nwoke. Male, man, boy. In Igbo language, in Igbo culture, we only have two genders, okay? Which is woman, man. So let's talk about man. Man, bo nwoke, man, male, boy. The male species, the male gender, bo nwoke. Now, woman, girl, young girl, female gender, bo nwanyi. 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 Male child, female child. Male child bụ nwa nwoke. Nwa nwoke, a male child. A female child, nwa nwanyi. Nwa nwanyi. Nwa is child or baby. So you know that we just said that male gender bụ nwoke, female gender bụ nwanyi. Male child, nwa nwoke. Female child, nwa nwanyi. Remember to subscribe to my channel. You can share this video with your friends that cannot speak Igbo or learning Igbo so that they can learn with us. So that we can form a whole community of ndị na-asụ Igbo. Inside, n'ime. So when I want to tell you to come inside, bata n'ime. Outside, n'ezi. Inside, n'ime. Outside, n'ezi. Outside, n'ezi. Bitter, ilu. Ilu. When something is bitter, all the ilu. Bitter, ilu. Bitter leaf, the ilu. Bitter leaf, the ilu. Okay. Odara, the oto. So bitter, ilu, sweet, oto. Bitter, ilu, sweet, oto. For instance, odara, the oto. That means odara, the oto. African star apple is sweet. Odara bụ African star apple. Odara dị ụtọ. Clean ọ dị ọcha. Clean ọ dị ọcha. When something is clean, you say ọ dị ọcha. It is clean, it is neat. When something is dirty, you say inyi ọ dị inyi. Some people say inyi, some people say unyi. Unyi. Unyi bụ unyi. Dirt. Ụbọchị bụ day, okay? Ụbọchị, m ga-ahụ gị ụbọchị Saturday. M ga-ahụ gị ụbọchị Sunday. I will see you on Saturday. I will see you on Sunday. Ụbọchị bụ day. Anyasị or abalị bụrụ night. Night, abalị. Anyasị. Night, anyasị. Abalị bụ night. Abalị bụ night. Anyasị bụ night. My student said to me, onye nkuzi, but abalị, is that not the Nigerian goalkeeper's name? I said, good that you know that. Yes, his name is Nwabali, meaning child of the night. Young man, ikorobịa. Young woman, agbọghọbịa. Some people say agbọghọbịa. Some people say agbọghọbịa. Even I say agbo for short. I don't know if that's for short or the agbo. Nwa means a young girl. Nwa agbọghọbịa, a young girl. Okay? Nwa ikorobịa, a young man. Ikorobịa, a young man. Mountain or hill, ugwu. Mountain bụ ugwu or hill, ugwu. Valley bụ ndịda. Mountain, ugwu. Valley, ndịda. Mountain, ugwu, valley, ndịda. This is part 1 of this video. I'm going to come up with a number of words and opposite. Ntụgharị okwu ọzọ ka anyị wee tụgharịa ya. Maria na-akpọ words and opposite n'Igbo. N'ọtụtụ okwu. Okay, if you have anyone you would like to interpret, you can send it to me or write it in the comment section
and I'll make another video part 2 of ntụgharị okwu n'Igbo. Thank you for watching. Daalụ n'rinne ndị Igbo for your support all the time, being here, watching, commenting. Me appreciate. Ka ọ dị mbọsị ọzọ, jisike gbadana, Chukwu gọzie gị, ka emesịa.